Vayingiseri va MLFM Makomba Ndlela avuxeni. Namuntlha ni lava ku vulavula hi leswi hi nga swi endlaka ku lwisana na mavondzo loko vanhu va ri na mavondzo eka wena. Ni nga si swi xaxameta hinkwaswo muyingiseri lemuka leswi landzelaka. Vanhu vo tala vona vini a va ti rhandzi hi yo mhaka loko va vona wena na wena u fana na vona hi ku a va ti rhandzi na wena va nge ku rhandzi va tsandzeka ku ti rhandza vona vini. Xo sungula lexi hi fanelaka ku xi endla u nga vileli ngopfu hi loko vanhu va ku venga va va na mavondzo aka wena sweswo swo komba leswaku swiendlo swa wena swi le henhle aka swa vona u endla swilo ku hambana u endla leswaku swilo swa wena swi va leswinene hi yo mhaka loko va langute wena va vona onge swilo leswiya i nga a ku swi endleni a ku fanele ku endla vona. Xa vumbirhi loko u nga si tshama u endla nchumu xa ku hlamarisa vanhu laha misaveni a wu si ringana hi ku hanya loko u karhi u endla sweswo tiva swin'wana leswi landzelaka va nga vula leswaku wa tsema nkolo wa xija wa khuda kumbe va nga vula na leswaku wa lowa hileswaku miehleketo ya vanhu loko yi fika laha yi tsandzekaka ku hleketa leswaku hikwalaho ka hina i humelela va ta vula swilo leswi voho va vonaka onge ti swoho swi endlaka sweswo ku ve swilo sweswo ni nga swi vula hinkwaswo a swi nge endli leswaku munhu a humelela. Xa vunharhu ku nga xo hetelela papalata ku tikuma i karhi i dya nkarhi wa wena hi ku lava ku hlamusela vanhu leswaku hikokwalaho ka yini i fikelele kwalaho ka xiyimo xexo. Ni heta hi ntshaho wo ke n'wini lowu nge I regard myself as a crayon. I might not be your favorite color, but one day you will need me to complete your picture. Ni ti teka ni ti fananisa na crayon. Swi nga endleka ni nga ri yona ya muhlovo lowuya u wu rhandzaku, kambe siku rin'wana u ta ni lava leswaku ni ta hetisa xifaniso xa wena. A mi ri na Ngetlenge Case Ngoveni kwala ka Jopi. Inkomu.